E aña escolar aki nos a ricibi alumnonan di diferente scol acerca na nos scol y esey a haci cu nos tin un grupo mixto cu ta conoce scol pa hopi tempo y otronan cu a caba di drenta scol nobo den vierde, cu a bin for di John Wesley y tambe for di otro scolnan. Y a bay bon, na e muchanan a adapta hopi lihe na otro y esey ta danki na e bon trato di docentenan cu sa con pa trece nan lesnan den un bon ambiente y esey ta locual a pasa cu a bay hopi bon. Nos ta contento, nos ta satisfecho. Despues di wegstreep en noem maar op, nos ta back to normalidad. Anto y esaki ta e resultado. Nos bista e muchanan ta hopi activo, claro, algun alumnonan semper bo tin cu keda core nan tras, manera bo a wak den e ultimo sorpresa, y esey ta haci tambe cu ora cu bo tin cu core nan tras asina, no tur ora nan ta capta tur cos na scol, door cu nan ta keda cas of noem maar op, en esey ta haci e trabou mas pisa, paso toch bo kier pa nan logra, pero nos mester hopi mas cooperacion di alumno, di mayor en noem maar op, paso hunto nos ta haci, pero nos ta hopi agradecido na nos mayornan cu a coopera bon, na e docentenan cu a coopera bon, na nos schoolbestuur, DPS naturalmente, y tambe na directie di scol cu ta haci su best pa tur cos por loop bon. Y nos team creativo a zorg awe tardi pa un leuke afsluiting pa e alumnonan. Wel, nos tin 63 candidato, di cual dos na februari ya a drop out pa motibonan personal y despues nos a keda cu 61 y awor 74% a slaag. Y nos ta sperando cu algun mas por slaag, cu nos por bay den richting di 80 cu Dios su poder. Mas heavy pasobra awor aki, nos ta back to normalidad, pero bo tin cu corda cu e alumno aki cu ta haciendo examen den tur normalidad, a pasa door di momentonan hopi turbulento den periodo di COVID, dus bo tin cu keda traha riba e hiatonan cu nan por a loop op ergens, den nan bida, den nan vakkennan, y esey ta hasi cu mi ta haya toch cu e logro aki ta bon mereci, paso nos ta na normalidad, pero ta alumnonan cu no a pasa full nan trayectoria escolar den normalidad. Wel, esunnan cu falta, mi lo bisa no desespera. Si e aña aki no ta bo aña, e otro aña sigur. Paso nunca nos no ta give up, esey ta for sure. Y manera bo wak e tema di awe tardi, bo ta wak e arte, paso the art is in our heart. Nos kier haci tur lo posibel, tur forma creativo pa alumno por logra. Y esey ta locual nos a purba e aña escolar aki. Dus nos ta hopi satisfecho.